Arkadaşlar merhaba. Bugün rolant ayarını yükselteceğiz. Servise söyledim, anlattı. Bakın. Biraz düşük, gördünüz mü? Şu çizginin üstünde olması lazım. Ha, ben yine ilk defa ayarlayacağım, bakalım. Basit bir şey dedi. Tarif etti. Fotoğraf attı. Şunu gevşet dedi. Alyanla sık dedi ama aynen. 10 anahtar tutuyor dedi. Bir de kaç numara? Çargen galiba. Deneyelim. Yukarısına dönüyor. Bu yöne çevirince rolant artıyor. Anladım. O zaman şöyle bir şey yapacağız şimdi. Çok az çevirdim, arttı. Biraz daha. Şu anda tam olması gerektiği yerde. Şuradan tutuyorum ki ayar kaçmasın. Ölümüne de sıkmaya gerek yok. Bakın tam üstünde. Görüküyor mu bilmiyorum. Evet, tam şurada olması lazım. Tam orada. Evet, tam orada. Fakat traktör, bakın, ısı gördüğünüz gibi biraz arttı. Soğukken değil yani. Traktör sıcakken ayarlayacaksınız. Biraz ısınacak traktör. Ben çünkü bayağı bir 15 dakika çalıştırdım. 10 dakika turladım geldim. Ondan sonra ayarladım. Eğer olur da düzensizlik veya yukarı, birazcık daha yukarıda olursa biraz düşüreceğim ama bunun altında olmaması lazım. Olması gereken yere geldi. Tamam, çok güzel. Şimdi olur da direksiyon pompasına zırlama gelirse
Böyle bir uğultu çevirdiğinde zız diye buralardan, şortumlardan. Evet, şöyle yapayım. Bir saniye kamerayı çıkartayım. Gözüküyor mu? Şurada 2 tane filtre var. Biri hidrolin aşağı yukarı kaldıran filtresi. Diğeri de bu direksiyon pompasına giden. O ikisi değişmeden mümkünatı yok. Bu direksiyondaki sesten kurtulamazsınız. Bunu da önemli bilgi olarak söyleyeyim.